Tuh kawan, belum apaan lagi, belum apa-apa lagi sudah kena sweet. Aduh, nggak bisa lepas. Nah, kita sikit dulu. Sudah selesai kawan.
Ini kawan burung. Ini kawan burung cantik, suara menengah halus. Parah. Penampakan perkutut. Ini tidak bisa dilepas kawan, soalnya alat sayapnya habis. Nih ekor tinggal dikit. Ini kaki. Nih. Nih penampakannya nih. Nih. Gak bisa dilepas ini kawan. Nih. Gak bisa dilepas nih kawan. Ini lah. Nih. Ini kita dapatkan. Nih. Nih. Mana kawan? Nih. Kita berangkat dari sekitar jam 4:30. Kita coba mengintai tekukur. Kalaunya mudah diintai, kita coba kita pulut malam. Kita akan jelajahi hutan ini. Tuh. Ada tuh perkutut. Mungkin betinanya. Nurut. Kita bersihkan dulu kawan. Siapa tahu ada lagi cintanya. Bilanya tidak mau, ya sudah, sampai di sini saja kawan. Kita mengintai tekukur dulu. Kita coba pulut malam. Tuh, nurut. Kita tunggu dulu. Kita benarkan dulu. Kalaunya alarnya sayapnya tidak habis, mungkin lepas kawan. Tapi kebiasaan kalau seperti itu jarang lepas kawan, soalnya pasti habis alarnya kawan. Jadi kita bikin pulutnya yang agak keras, jadi tidak susah membersihkan lem-lemnya kawan. Tidak bermudah minyak, kita cukup ditarik-tarik saja kawan. Ya sudah kawan, kita betulkan dulu kawan.